Entonces ya está revisado. Ya subimos el equipo más arriba. Y ahorita vamos a checar que se vaya el agua. El desagüe sí se vaya bien por donde debe de irse. Pero no se alcanza a ver. Ya viene aquí el caballero. Es que bárbaro, gracias por su vasito de agua. Llenamos. ¿No te lo vas a tomar? Yo no tengo sed. Por este calorón que está haciendo. Ahí, a ver. Listo. Ya está bajando. Con eso, 1 centímetro nomás le dimos. Y la inclinación ya no se queda. Se supone que aquí es donde más se saturaba. Sí agarra agua la charola, pero ya baja de forma normal. Muy bien. Listo, compañero. Ya está. Este era el problema.